Сывлӑх сунатӑп. Эфирта хаҫат тишкерӗвӗ. Яланхи пекех эпир сире иртнӗ эрнере хаҫатсенче пичетленнӗ чи пӗлтерӗшлӗ хыпарсем ҫинчен каласа парӑпӑр. Чӑваш Енри Пӗтӗм Раҫҫейри ялти шкул учителӗсен съезчӗ иртрӗ. Ӗҫ-пуҫа 62 регионтан 500 ытла делегат хутшӑннӑ. Вӑл шутра Раҫҫейри вӗрентӳпе наука министрӗ Ольга Васильева та. Хыпар ҫинчен пур массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче те пӗлтернӗ. «Советская Чувашия» хаҫат, сӑмахран, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн сӑмахӗсене палӑртнӑ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, пуянлӑхӗ ҫынсенче пулнине палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре ҫынсен тавракурӑмне анлӑлатма, нацине аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ, тенӗ вӑл. Раҫҫейри Патшалӑх Думин вӗрентӳ енӗпе ӗҫлекен комитет председателӗ Вячеслав Никонов та съезда хутшӑннӑ. Вӑл ялти вӗрентекен пирӗн вӗренӳ ӗҫӗнчи тӗп ҫын, ялсен пуласлӑхӗ учительтен чылай килет тенӗ. Ҫак темӑнах «Грани» хаҫат та малалла тӑсать. Ҫӗнӗ Шупашкарта тухса тӑракан издани Ольга Васильева ял тӑрӑхӗсенчи вӗрентӳ организацисем пысӑк пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннине палӑртнӑ тенӗ. Ялсенчи шкулсем ачасене пӗлӳ панисӗр пуҫне пӗтӗм тӑрӑха пӗтӗҫтерсе тӑраҫҫӗ. Сире ӗҫлеме пур майсем те туса памалла. Ҫавӑнпа эпир пур условисене тата та лайӑхлатма тӑрӑшӑпӑр, палӑртнӑ министр. Унсӑр пуҫне Ольга Васильева вӗрентекенсен шалӑвӗн 70 проценчӗ база пайӗнчен, вӑтӑрӑшӗ хушма тӳлевсенчен пуҫтарӑнма пуҫлассине каланӑ. Ҫакӑ пур вӗрентӳ организацине те пырса тивӗ. Хаҫат палӑртнӑ тӑрӑх, 2025 ҫул тӗлне Раҫҫейре иккӗмӗш сменӑсене пӗтерсе хурӗҫ. Ҫак тӗлӗшпе ҫӗршывра наци проекчӗ пуҫарса янӑ. Ҫӗнӗ шкулсем хӑпартма пуҫланӑ. Чӑваш Енре ҫеҫ ҫак вӑхӑтчен 32 ҫӗнӗ шкул хӑпартӗҫ тата пуррисене ӳсӗҫ. Хаҫатсем ҫавӑн пекех Чӑваш Енре ҫӗнӗ вӗрентӳ министрне ҫирӗплетни пирки ҫыраҫҫӗ. Министерствӑна Юрий Исаев ертсе пырать. Маларах вӑл Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтне ертсе пынӑ. Хуласенчи пурнӑҫа еплерех лайӑхлатмалла? Социаллӑ тата транспорт инфраструктурин пахалӑхне мӗнле ӳстермелле? Кун ҫинчен Пӗтӗм Раҫҫейри вырӑнти хӑйтытӑмлӑх канашӗнче калаҫнӑ. Хула аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Мускавра иртнӗ форумра сӳтсе явнӑ. «Советская Чувашия» хаҫатра палӑртнӑ тӑрӑх, Раҫҫей хулисем лаптӑксене тӗрӗс усӑ курассипе парк вырӑнӗсене лайӑх йӗркелес тата ҫынсемшӗн хӑтлӑ тӑвас енӗпе пуян опыт пухнӑ. Шупашкар та Раҫҫейри чи хӑтлӑ хуласенчен пӗри пулнӑ май хӑйӗн опычӗпе паллаштарма пултарать. Паллах, ытти тӑрӑхсенчи ӑнӑҫлӑ проектсене те усӑ курма пултарать. Форума Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та хутшӑннӑ. Шупашкар картти ҫинче ҫӗнӗ микрорайонсем тупӑнчӗҫ. Вӗсем ним ҫук вырӑнсенчен ӳссе ларчӗҫ. Пирӗн паянхи кун ҫынсене хӑтлӑ пурнӑҫ туса памалла. Ҫулсемпе тротуарсен, парксемпе канмалли вырӑнсен, спорт лапамӗсен пахалӑхне ӳстермелле. Паллах, чи пӗлтерӗшлӗ тӗллевсенчен пӗри ҫӗнӗ вӗрентӳ учрежденийӗсем, спорт комплексӗсем, медицина учрежденийӗсем хӑпартасси пулса тӑрать. Ҫак ӗҫсем тӗп хулара анчах мар, ытти хуласемпе районсенче те пурнӑҫланасса шанатӑп, тенӗ Леонид Черкесов. Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗплӗ юсав ӗҫӗсем иртнӗ хыҫҫӑн васкавлӑ пулӑшу паракан подстанци уҫӑлнӑ. Вӑл республикӑри чи пысӑккисенчен пӗри. МК Чебоксары хаҫатра палӑртнӑ тӑрӑх, унта пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Ҫуртӑн шалти пайне тӗпрен ҫӗнетнӗ, тӑррине улӑштарнӑ, ҫӗнӗ йышши хатӗрсем вырнаҫтарнӑ, транспорт валли ятарлӑ лапам хатӗрленӗ. Сывлӑха сыхлас ӗҫ министрӗ Алла Самойлова палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра Коммунистическая урамӗнче вырнаҫнӑ подстанцин кивӗ ҫуртне те юсӗҫ. Васкавлӑ пулӑшу паракан бригадӑсем хӑйсен хулинче анчах мар, Атӑл леш енче те, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче те, Шупашкар районӗнчи Ҫӗнӗ Атлаш ялӗнче те ӗҫлеҫҫӗ. Подстанци пурӗ 165 пин ытла ҫынна пӑхса тӑрать. Ҫак эрнери тӗп политика хыпарӗ вара пӗрлӗхлӗ суйлав кунӗ. Авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче вырсарникун Чӑваш Енре Патшалӑх Думин тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен суйлавӗ иртет. Кӑтартусем еплерех пулассине ҫитес эрнере пӗлӗпӗр. Хальлӗхе ҫакнашкал хыпарсем пулчӗҫ. Хаҫат тишкерӗвӗ лару-тӑрӑва сӑнасах тӑрӗ. Чипер юлӑр.